Ayayin sali, Matama kayo nakatutok iti 104.7 FM Radyo Sagada. ayayin sali, Dumbay. Ay, kata may samanan na bangal daw, kadigiti amin nga dagdangag iti Radyo Sagada, kadigiti amin nga gagayim tayo ka na kakailian. Amin nga madanon ti signal tayo iti rehiyon ti Cordillera, kan kabangibang aluglugar iti Ilocos kan Nueva Vizcaya. Sumangbay da ito nga programa, datakuyanan Batawa ita nga Martes, katsak ni Simbay ang makaduayo para iti ababa, apan ang ibingay iti topiko, may naig iti El Nino. Daytoy nga episode tayo tatak, kata daytoy tungtungan may panggap iti krisis ti El Nino ditoy kabanbantayan. No mabuybuya tayo dagiti damag may papan iti El Nino ditoy pagilyan, kanayon ang maipakpakita dagiti matmatyanan nga bodies of water nang runa iti kapatagan. Dagitoy the rivers, lakes, kan dadumapay. Ita, ditoy matngay, ayan, tinangato nga altitude. Nga masakbay iti amin, anya bang amin daytoy ibagbaga tayo nga El Nino. Ti El Nino ket kasla fever wenno gurigor ti Pacific Ocean amang gulgulo iti panawen ti entero a lubong. Sigud iti pag-asa iti normal a sitwasyon at dati napipigsa nga angin amang idurduron iti nagdadakkel nga parte ti napudot nga danum iti baybay padayo iti South America paturong met ditoy ayan tayo nga Asia. Ngam no adda ti El Nino dagitoy nga angin ket mabanbannog ken kumapkapsot isu nga ti giant pool dagiti napudot a danum ket agsubsubli ken agay-ayo sa nga agsubli iti nagtaudanda. Gaputa dagiti rain clouds ket kanayon a sumursurot no ay na ti ayan dagiti kapudutan a danum ti normal nga bagsak ti tudo iti sangalubungan ket mabalbaliktad. Ti resulta na dagiti luglugar a kanayon ama babasa ken ayan ti kanayon nga panagtudo ket makapadasen iti namaga nga panawen wenno nakaro nga tikag dagiti mutluglugar a kadawyan nga namaga wenno tuyot ket bigla a malaylayus gapu iti saan a mapadpadaanan a napipigsa nga tudo. Daytoy ket pinakarupay laeng daytoy tungtungan iti climate change. Daytoy ibaga-baga tayo nga panagbaliw-baliw met laeng iti klima. Lagi na lang. Ket nga rod, kasano ba asang sangwen dagiti nainsigudan nga umili ken mannalon ditoy a Cordillera tinakaro nga tikag. Pasar iti datos ti gobyerno bilyones nga piso ang tidadael ti El Nino iti sektor ti agrikultura. Ta kanayon, aday tuya sektor iti agrikultura ti vulnerable kadagiti kalamidad. Ken ti rehiyon tayo apo ket saan nga itsapuera ditoy. Kadagiti ataltalon ditoy rehiyon, idi awan pay ti irigasyon nakadependar dagiti mannalon iti mauawagan nga ubbog wenno spring wenno dagitoy dabukal manipod akadagiti kabakiran. Gapu iti kinaawan ti tudo dagitoy nga ubbog ket matmatyanan. Ti epekto na dagiti rice terraces nga tourist sites metlaeng iti rehiyon akang runa na makita ijay Ifugao ken ditoy mountain province a nakasanggir iti tradisyonal nga padanom ket agbetbetak. No permi mamagaan ti daga iti terraces saan lang dagiti mulmula ti mapukaw tamabalin wenno posible nga agregaay ti mismo nga istruktura dagiti alad a naaramid babaen ti bato ken daga. Saan lang apagay ti apektado. Ammo tayo at ti Cordillera ti kadawyan a pagtataudan dagiti high value crops wenno upland vegetables kas iti repolyo, carrots ken patatas may pipan ijay la Trinidad Trading Post. No kurang ti padanum adu kadagiti mannalon ti mapilitan nga agrasyon. Ti resulta ket basit ti maani nga produkto wenno umatake dagiti peste analaka nga umaduno panawen ti napudot a panyempo.
Bagsak ti kalidad ti produkto, nababa ti presyo, bayat at ti gastos dagiti mannalon iti produksyon ket agtultuloy ang humatngato. Masaklapay ta panay importasyon ti aramiden ti gobyerno tatta amang pakpakaro iti pannakalugi dagiti lokal a mannalon. Lugien dagiti mannalon sakbay man pay a makadanon iti merkado dagiti apitda. Resulta na bayam baybay andaet na nayday mulmulada is nanagargar din. Kata anya pay ba dagiti daduma ana uneg nga epekto ti El Nino asaan nga makita kadagiti estatistika. Ti epekto na iti kultura ken kagimungan dagiti nainsigudan nga umili. Kasano abalbaliwan ti El Nino wenno daytoy nga krisis ti ugnayan iti uneg dagiti komunidad. Iti tradisyon tayo nga igorot at dati sistema tayo ana awagan nga ub-ubbuh wenno ug-ugfo. Daytoy katibayanihan iti panagtrabaho wenno pananggedwa-gedwa kadagiti rekurso akas nga rod iti danum. Gamgapu iti kinakaro ti El Nino saan ang maliklikan arum suwa ti tensyon. No ti maysa awai ket halos awanen ti agay-ayos a danum ag innagaw dagiti agkakaaruba. No asino ti umununa amang usar. Akas iti panang sibog iti mula wenno anya pay dita apakausaran na. Kaya't nangasawen, katkarkaritan nati panagkaykay sa dagiti komunidad. Sanlaang nga dayta, at dapay ti epekto na iti tradisyonal a kalendaryo ti panagmula. Dagiti alala po tayo, at idi at basbasaan danan naliwes, na manlawlaw tako. Basar is na unin na ay bilit, na kapuskul di ulop. Iti apot tangatang kan ti behaviors ti daduma nga ayop kan insekto. Itaga po iti climate change kan El Nino, dagitoy nga senyales ket saanen nga agtugma. Dagiti tradisyonal a ritual akas iti ayag si Ochana ket aramiden tayo latta. Ngem saanen nga umanay gaputa kasapulanen ti tulong manipud iti moderno a siyensya ken ti suporta met lang manipud iti gobyerno. Dagiti solusyon ang mayar aramid ket agtattaon met lang kadagiti komunidad. Community-led initiatives ika nga. Dakkel ti bentahe ti Cordillera gaput agbibiyag paylaeng dagiti nainsigudan nga kaamuan tayo ken ti espiritu ti bayanihan anay baga tayon itatay. Ti panang taripato kadagiti kabakiran kang runaan dagiti natural nga watershed. Isu nga maiparit ti panagpukan iti kayo iti asideg dagitoy. Adu dagiti maiparit abanag tapno saan nga matyanan dagiti springs nga agay-ayos pababa kadagiti taltalon ken babalay. Imbes nga agsanggir laeng iti maymay sa amula akas iti pagay asumapol iti adu adanum ket addaen iti panunot dagiti tattao ti makuna nga crop diversification. Kusa nga umakar dagiti mannalon iti panagmula iti root crops akas iti kamote, gabi ken padpadi wenno kasaba. Adamot lang dagiti native anat nateng anangato ti resistensyada iti pudot ti panawen ken saan nga sumapol iti kanayon nga sibog. Saan tayo met may libak nga adda ti aramiden ti gobyerno wenno interventions manipod iti government. Iti kalabes ket naibaga tayo iti damag daytoy panang ipaay ti Department of Agriculture wenno daytoy DA ken National Irrigation Administration wenno NIA iti ginasot nga water pumps kadagiti probinsya. Akas iti Kalinga, Abra, Ifugao ken ditoy Mountain Province. Tapno makaala iti dano manipod kadagiti nabatbati nga open water sources ken groundwater. Malaksid iti National Irrigation Systems akas iti Upper Chico River ket idurduron ti gobyerno ti panangpatakder iti solar-powered irrigation systems wenno daytoy SPIS. Dagitoy nga sistema ket agus usar iti renewable energy tapno makabomba iti danum nga awan ti gastos iti krudo para kadagiti mannalon. Ket tapno maliklikan ang masayang ti danum bayat nga agay-ayos isimsemento tiniya dagiti irigasyon.
Nayon ditoy naalukoy dagiti lokal a gobyerno wana dagiti local government units kan lokal a mamandaylinted iti panakausar ti People's Survival Fund para iti panakaipatakder dagiti rainwater collection systems. Iti kasta makaordong iti tudo sakbay at tumama tinakaro nga dry spell. Mangipapaimot lang ti gobyerno iti sertipikado nga bunubon ti pagay kan mais nga drought tolerant wenno nalaka dumakkel wenno short growing varieties. Malaksi ditoy ket malalukoy dagiti mannalon nga agparehistro iti registry system for basic sectors in agriculture wenno RSBSA. Kanti panang insure iti mulmula iti Philippine Crop Insurance Corporation wenno PCIC tapno adda ti suporta numan madadael dagiti mula. Ti pinaka-epektibo a panglaban ti Cordillera iti El Nino ket ti panagraok wenno panagkadua ti siyensya ken ti disiplina manipud iti komunidad nga inmunan a naisuro iti paylaeng tungtungan iti kultura kang runaan daytoy panagtipid. Kana dagiti nainsigudan nga practice iti tungtungan paylaeng daytoy panakausar ti danum. Isu nga ulitin tayo manen, kasapulan dagiti mannalon ti dagos nga tulong. Ta isuda ti maysa akang runaan a sektor nga apektado iti daytoy da kalamidad ken didigra. Itungtungan ti panagbalbaliw iti klima ken daytoy El Nino. Saan nga umanay ti simple nga hose laeng no di dagiti drip irrigation systems ken rainwater harvesting facilities amayan natop iti kabanbantayan. Kanayon mo't lang akid daw dagiti mannalon daytoy tulong para iti pangpinansya nga tungtungan. No adda ti insurance masapul a napartak ti panakaiproseso na para kadagiti rehistrado nga mannalon. Diba? Ngamin no kadagiti programa ti gobyerno no singir ay apo adan nga dagos ti multa. No saan ka nga nakabayad iti deadline ngam no apan kaag-claim iti benefits met ket katakot-takot na mga nagbayag nga panawon ti mauray mano nga bulan ken tawen pay kitdi sakbay nga maala ag subli-subli kapay so nga sabali di ay tak ken ti oras. Ti tulong ket masapul amayan natop iti utsura wenno topografiya ti lugar akas iti Cordillera. Saan nga mabalin a solusyon at solusyon nga maipatpatungpal ijay patag ket isumet lang ti maipatungpal iti kabanbantayan. Isu nga ti El Nino ket maysa a nakaro nga parikot. Ti kinatibker dagiti umili iti Cordillera ket nabayagan nga kinari ti kastoy nga banag. Dagiti nainsigudan alaing plus dagiti baro nga kaamuan ket umanay tapno masango daytoy a problema. Kata siya di garudnan a babae inbingay tako ay may panggapis nan tungtungan na naay El Nino. Kasinta ko kanan, ti pananglaban iti epekto ti El Nino diti rehiyon tayo nga Cordillera ken iti dadumapay alug lugar ket maysa a napateg alaban para iti seguridad ti makan ken pangkabyagan. Gapu iti na isang sangayan nga heograpiya ti rehiyon, manipod kadagiti itsura ti kineleng ay paypayo tako. Gas na nay dagargar den dinatnateng isna nangangato ay luglugar, masapul nga at agkadwatatan dagiti tradisyonal nga practice ti communities ken dagiti programa ti gobyerno. Nang runa manipod kadagiti masaknan nga opisina ken ahensya. Akas iti Department of Agriculture, daytoy National Irrigation Administration, mairaman dagiti lokal a gobyerno, tapno mataripato dagiti pagtataudan tayo at kadagiti rekurso. Dito'y nga rudan nga agturpos, dito'y nga diskusyon tayo may naig iti El Nino siyak manenisimbay para iti programa nga dataku yanan batawa, gawi-gawis ay agaw ken dataku amin.